Nyob zoo los peb nyeem ntawv ua ke. Phau ntawv no muaj lub npe hu ua Kuv tsev neeg zoo tshwj xeeb rau kuv. Lo lus tshwj xeeb yog lo lus peb yuav kawm nyob rau phau ntawv no. Kuv txiv zoo tshwj xeeb. Kuv txiv zoo tshwj xeeb rau kuv. Lo lus peb yuav kawm nyob hauv phau ntawv no yog zoo tshwj xeeb. Koj nrhiav puas tau? Zoo heev li, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Nrhiav ib los ntxiv thiab, zoo tshwj xeeb. Kuv niam zoo tshwj xeeb. Kuv niam zoo tshwj xeeb rau kuv. Koj nrhiav puas tau lo lus zoo tshwj xeeb? Zoo heev li, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Zoo tshwj xeeb. Kuv tus viv ncaus zoo tshwj xeeb. Kuv tus viv ncaus zoo tshwj xeeb rau kuv. Koj pab kuv nrhiav lo lus zoo tshwj xeeb. Zoo tshwj xeeb, zoo heev li. Muaj ib los ntxiv thiab, nrhiav puas tau? Zoo tshwj xeeb, zoo tshaj plaws li. Kuv tus nus zoo tshwj xeeb. Kuv tus nus zoo tshwj xeeb rau kuv. Nws muaj ob lo lus zoo tshwj xeeb nyob rau hauv phau ntawv no, koj nrhiav puas tau? Zoo tshwj xeeb, zoo tshwj xeeb. Kuv yawg zoo tshwj xeeb. Kuv yawg zoo tshwj xeeb rau kuv. Koj nrhiav puas tau kuv ob lo lus zoo tshwj xeeb? Zoo heev li, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Lo lus no kuj yog zoo tshwj xeeb thiab. Kuv pog zoo tshwj xeeb. Kuv pog zoo tshwj xeeb rau kuv. Koj nrhiav puas tau kuv ob lo lus zoo tshwj xeeb? Yog lawm, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Lo lus no yog zoo tshwj xeeb thiab. Kuv zoo tshwj xeeb. Kuv zoo tshwj xeeb rau kuv tsev neeg. Koj pab kuv nrhiav puas tau lo lus zoo tshwj xeeb? Zoo heev li, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Tshuav ib los ntxiv thiab, koj nrhiav puas tau lo lus zoo tshwj xeeb? Yog lawm, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Kuv tsev neeg zoo tshwj xeeb. Kuv muaj txiv, muaj niam, muaj viv ncaus, muaj nus, pog thiab yawg. Kuv tsev neeg zoo tshwj xeeb rau kuv. Koj pab kuv nrhiav puas tau lo lus zoo tshwj xeeb? Zoo heev li, lo lus no yog zoo tshwj xeeb. Koj nrhiav puas tau ib los ntxiv thiab? Zoo tshwj xeeb, zoo heev li. Phau ntawv no tsuas los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.